Bella a tutti da Porkmoz, eccoci qua in questa nuova gara Questa gara è stata creata da Mozjovix, vi lascio il suo canale in descrizione Ed è una Porkmoz Mini Race numero 3 Finalmente riesco a registrare, perché praticamente avviavo la gara E crashavano tutti Ok, miniatura fatta, oh mio Dio No, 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 sui, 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 calmati Dopo, quando esplode proprio facilmente qui Paoletto, Paoletto, fregata, la prima era respawna, respawna, respawna Allora, io voglio partire di quando si è suicidato Eh, raga, non è così facile questa Megar Aspetta Magari meglio che andiamo piano, sapete? Ok, oppure prendiamo i rimbalzi Giusti Oh mio Dio No, no, che esplode facilmente Eh, raga, continuiamo così? Ma aspettate No, no, rigirati Vediamo se ce la facciamo Aspettate, aspettate, aspettate Ok, ok Forse, se ci mettiamo bene, possiamo andare avanti Io ci provo, eh Eh, però se rimbalza troppo, regà, un problema, eh No, no, esplodo Esplodo Ok, zitti, zitti, zitti Su, hey Aspettate Kratos Ok No, regà, non ci conviene andare veloci, eh Mamma mia, quante trolle questa rampa Ok Sì, no, no, rimettiti bene Rimettiti bene No, esplodo Frena No No, regà, io non ci voglio credi Voglio quittare Voglio quittare Aspettate Allora, qui la situazione non è che trollosa di più Mio Dio Allora Qualcuno ce l'ha fatta Non lo so, regà Cioè, io credi Sono cascato proprio all'ultimo Perché poi non si può proprio recuperare Quello è il problema Sui Sui, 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 sui Per favore, sui No, no Non cadere su, comincio a rotolare Credo che qualcuno ce l'ha fatta, regà Aspettate un attimo Allora Dai, sui, per favore Ok Poi andare leggermente veloce Almeno rischio Un pochino E niente Quasi in corta Grados No, non è lui No, no, regà Che è successo? Esplode Fermati Ok Allora Aspettate un attimo Andiamo Sì, sì, così va bene Rimettiti bene Sì Qualcuno ce l'ha fatta, secondo me Credo proprio di sì No, no, no Adesso esplodi, sui Adesso esplodi Oppure vai fuori No, no, rimani così Ok Aspettate, aspettate No, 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 no Fermati Fermati Ok Zitti Zitti Non uscire fuori, sui Ok, ok Mio Dio Allora Rimaniamo belli Concentrati Fermati Perfetto Adesso Scendiamo giù Tranquillamente Vediamo se ce la facciamo Prendiamo una rincorsa Da qui Premiamo F1 Sì Oddio R1, regà Allora Ok Dai che forse Riusciamo a rigorare Qualcosina qui, eh Aspettate Uh, bello sto rimbalzo Bello, bello pure questo Sì Ci siamo Questi sono i rimbalzi Che voglio, regà Aspettate, aspettate Ci siamo qua Siamo solo rigirare qui E vediamo se riusciamo a recuperare qualcosa Qui Quinto Sì, sì, sì Aspettate, regà Almeno un podio No, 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 no Sui, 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 sui Ok, ritorna dentro Perfetto, regà No, no, sui, non mi frega la posizione Porchi dali che te rotoli Ok Oddio Aspettate, regà Questi sono i momenti finali, eh No, no, no Qui esplodi, sui Frena, frena Frena, frena, frena Ok, aspettate Regà che ci siamo quasi Gli altri dove stanno? Andiamo Dai che si recupera, regà Ok, mi ha detto Giovi che c'era pure un bel parkour Da piedi a un medio Ci siamo, ci siamo Allora, a me serve solamente un bel podio Prima ho detto F1 Ho giocato troppo al PC Ecco quello che succede Ah, ah, di qua, di qua, di qua, di qua Andiamo Che spettacolo Scendiamo giù Quattro minuti di mega rampa abbiamo fatto Madre mia Allora, qua bisogna risalire, no? Sì Quanto è avanti il primero? KNG gold a un minuto Aspettate da un podio Un piccolo podio, regà Andiamo, andiamo Quarto Ok Allora No, regà, sono crashati Come sono crashati i primeri Poveretti, regà Oggi i server non vanno Mio Dio È un miracolo che stiamo giocando, eh Veramente un miracolo No, regà, a me mi dà ancora quarto E chi è crashato, allora? Non lo so No, regà, ero più avanti Per caso Non lo so Sono solo che muffo È un podio che cammina E vieni qua Dove scappi? Allora No, ci conviene correre Perché sto saltando Allora Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo Belli veloci Dove? Di qua? Ah, qui forse Oh, guardalo Citto, citto pure io Citto pure io Respauna Ok Vediamo un po' dove siamo Perfetto No, credo che qui c'era la stradina Che peccato Abbiamo citato la gara di giovi Andiamo, andiamo Belli veloci Ma stanno tutti qua i primeri Perché lui è il terzo Il secondo È il Primero Ah, no, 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 regà Il primero è proprio Kratos Sì, sì Un altro Kratos Sui, ma Te sembra il caso Sparati poteri Sui Pensavo che avvi laggato E responiamo di nuovo Allora Andiamo, andiamo, andiamo Veloci Dai, regà E qua ci giochiamo una bella Primera Posizione Bellissimo L'amica rampa più parkurito Regà Meravigliosa questa gara Andiamo No, sui per favore Potete i poteri qua No, eh Ok Andiamo Tranquilli Concentrati Concentrati Ok Sui, non mi sbaglio Quello, vuoi il breccascato Sui, no, no, no Dai, regà Non voglio sbagliare Visuali Ok Aspetta, sui Sono cascati tutti Ok Siamo riusciti ad entrare bene qua Nell'equilibrio È cascato di nuovo Muffo due volte, regà No, no, no Sono cascati tutti Ok Un po' più avanti Sui Perfetto, regà Che dite Sui, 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 sui Ok Madre mia Eh Così, così, così Va bene Che dite Direi proprio di sì Andiamo qua Dobbiamo saltare Il Pipace Salta Ok Poi dobbiamo saltare lì Perfetto, così, regà Ci siamo Allora Bella questa parte Così Poi Così Ho preso il check, regà Vabbè, continuiamo Continuiamo Sali No, no, no Ok Facciamo il parkour Regolare, regà Che io voglio una bella Primera posizione Ok Bello Il wallride triplato Allora Se metto la furtiva E premere uno Praticamente Si mette il paracadute Quindi ci conviene Andare così Senza furtiva Che è meglio Ok Da dove si sale Ah, di lato Perché qui non si può salire Allora Proseguiamo per il bel parkour Regà Vediamo la mega rampa Che abbiamo fatto Mio dio, regà Ecco perché trollava È infinita Questa mega rampa Saliamo su E adesso Bisogna andare di là Io qua Metterei una bella furtiva Ok E qui Aspettate Dove Ah, ok, ok Bisogna salire qui Perfetto Così No, regà Qua c'è la scossa Dobbiamo fare leggermente Attenzione qui Perfetto E giriamo qui Oh, no, no È facile, regà Mi ricordo che certi parkouriti C'erano Cioè, praticamente C'era la scossa Ed erano difficilissimi E bisognava usare la tanica Allora Oh, guarda lì sti suini Che fanno il parkourito Andiamo, andiamo Belli, rapidi Ok Comunque la mica rampa È veramente gigante Bellissima questa mini race Anche se questa Non è proprio una mini race Perché È durata Dieci minuti Praticamente Il traguardo Già lo vedo Però È normale Perché la mica rampa Trollava tantissimo Se si fa la mica rampa Al primo colpo Credo che dura Sei minuti Questa gara Credo proprio di sì Sapete E No No, no Sui Dai Regà Sui, sui, sui Sui, sui Mannaggia a me La mia prima era La mia prima era Sui Cioè, io credo Perché stavo a parlare Ero convinto che Ormai era finita la gara Quindi ho detto Vabbè, dai Ho vinto Quindi Posso stare veramente Tranquillo Ma il primero Sta lì Poi non è la prima volta Che casco nelle fricce Regà Pure nella gara di Eh Blood Regà Non mi ricordo Bene Però qua abbiamo Un Tommy Primero Che mi vuole fregare La mia Bella Primera Di qua sui Aspetta, aspetta Aspetta Ok, ok Rigiriamoci Dove sei Tommy Che ti frego la primera È la mia Ok Ecco di qua Ok Tommy Tommy Dove hai Tommy? No No, regà Io voglio quittare Voglio quittare Basta, basta, basta No, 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 regà Non, no, no È uno scherzo È uno scherzo Vero Sì È uno scherzo Non è mai accaduto Dai Tutte le posizioni Mi sono perso Per colpa Mia Solamente mia Aspettate un attimo Dai Dai, regà No, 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 no Non è possibile Non si è accendere Sui Ok Abbiamo ancora un po' Dio Però ero Primero Sui, sui, sui Date una mossa Sui Date una mossa Che sta combina Qua ricera Ok No, sui Basta sti poteri Allora È cascato pure Tommy Mi dicono No, no, no Sui, sui, sui Sì, sì È cascato pure Tommy E dov'hai te? Sei il primero Per caso Sì, sì Zitti, zitti Ah Mio Dio Sono ancora il primero Allora Qua, regà Dobbiamo andare Tranquilli Oh mio Dio Mio Dio Mio Dio Ah, di qua, di qua Dobbiamo salire Sì Ok Andiamo Eh, regà Io qua non premere uno Io vedo lentissimo Perché Io assicuro Che non voglio cascare Ma Che meteo c'è Che non ho capito Ah, no Tommy è primero No È vero Tommy Forse ce l'ha fatta E sta aspettando Sapete Eccolo lì Tommy E niente Che è peccato Comunque Noi siamo secondi Quello è sicuro Quello è più che sicuro Ok Zitti, zitti, zitti Io qua sono cascato? Sì Credo di sì, regà Ok Aspettate Che c'ho leggermente Un po' d'ansia Tommy Eccolo là Ma guardati Ok Andiamo Fermo su Saliamo su Ero convinto Che avevo preso Qualche check Prima Quindi andavo Tranquillissimo Invece No, regà Madre mia Andiamo Ok Il parkourito Ancora non è finito Però, eh Eccolo là Tommy Eh, se l'ha meritato La prima Complimenti sui Mannaggia Mannaggia mia Allora Andiamo Ok Attenzione Olle Mamma mia Stiamo andando troppo veloci Basta, basta, basta Che qui rischiamo Ok Ed eccolo qui Tommy Ci spariamo Un bel potere Del suino Assolutamente Sui Ok Eccolo qua Il potere Tutto del suino Andiamo Vedere proprio di sì Tommy Tommy Ma ti apprende quella bella Primera Che la tua Io sono rimasto trollato Guardate che bello il cielo Raga Favoloso, eh E ci sono queste nuvole così Però se vedete Non è proprio sereno Mamma mia Che mega rampa Che abbiamo fatto Mio Dio Andiamo, andiamo Tommy Andiamo tranquilli Vai, vai Sui Quando conclude Aspettate Oh, sui Chi l'ha presa la primera? No, ero leggermente dietro Io credo di sì Aspettate che controlliamo Sì, sì Comunque sia Se vi è piaciuta la mini race Di Mozjovix Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate nel mio secondo canale Big Pork E nel mio terzo canale One Pork E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella